Vamos a definir el siguiente cambio de variable, un cambio de variable lineal. Por ejemplo, defino la variable x' igual a más bx. Recordemos que a es el cambio de origen y b sería el cambio de escala. ¿Cómo afecta esta expresión, cómo afecta este cambio de variable a dos de los estadísticos más importantes, que son la media y la varianza de una variable estadística? Podemos demostrar que en una transformación de este tipo, la media de la nueva variable x' es igual a a más b por la media de x, y que la varianza de la nueva variable es igual a b al cuadrado por la varianza de x. Es decir, la transformación que realizamos le afecta exactamente de la misma manera a la media. Sin embargo, la varianza no viene afectada por el cambio de origen. Si observamos la expresión, la cantidad A sumada o restada no interviene en el cálculo de la nueva varianza. Sin embargo, el cambio de escala, que viene representado por la b, le afecta elevado al cuadrado. Es decir, que si la b fuera un 2, aquí aparecería 2 al cuadrado 4. La demostración es bien sencilla. Partimos de la definición de la media de una variable. Es la sumatoria en i de la frecuencia relativa por cada uno de los valores de la variable. Si yo defino la variable x' y por tanto quisiera calcular su media, su fórmula evidentemente es exactamente la misma, pero poniendo en lugar de x, x'. Voy a sustituir y en lugar de poner x', voy a poner la expresión anterior y ahora pues voy a multiplicar la frecuencia relativa por cada uno de los elementos que aparecen dentro del paréntesis, de forma que me quedaría la sumatoria en i de f sub i por a más f sub i por b por x sub i. Voy a poner aquí un paréntesis para que quede claro que todo le afecta a la sumatoria, y ahora lo que voy a hacer es descomponer esta sumatoria en la suma de dos sumatorias, de forma que se me quedaría la sumatoria en i de f sub i por a más la sumatoria en i de f sub i por b por x sub i. Voy a sacar fuera de la sumatoria todos los elementos en los que no intervenga el subíndice i, de forma que me quedaría a por la sumatoria en i de f sub i más b por la sumatoria en i de f sub i por x sub i. Claro, tenemos que saber que si sumamos todas las frecuencias relativas de una tabla, esto da 1, y también tenemos que saber, lo hemos puesto arriba, que la sumatoria de f sub i por x sub i es la media de x, por lo tanto
la demostración ha finalizado y nos queda que la media de x' es a más b por la media de x. Como ven, es una demostración bastante fácil. Vamos a realizar la misma demostración, pero con respecto a la varianza de x. Partiendo de la demostración anterior y recordando que la varianza de una variable x es igual a la sumatoria en y de la frecuencia relativa que multiplica a x sub y menos la media al cuadrado. Si en lugar de la expresión anterior queremos realizar el cálculo de la varianza de una variable llamada x', evidentemente la fórmula es la misma, pero sustituyendo y poniendo en lugar de x ponemos x'. Ahora vamos a sustituir, en lugar de poner x', vamos a poner la expresión anterior, la definición que tiene x' en función de la variable x. De forma que nos queda a más b x sub y menos, y la media de x' por la demostración anterior ya hemos visto que era a más b por la media de x. Todo esto al cuadrado. Vamos a desarrollar el paréntesis o la expresión que tenemos dentro del paréntesis antes de desarrollar el cuadrado y nos quedaría a más b x sub y menos a menos b por la media de x, y todo esto al cuadrado. Esta a y esta a se van y vamos a sacar factor común dentro de este paréntesis el valor de b y quedaría b que multiplica a x sub y menos x media. Esta b, como no depende del subíndice de la sumatoria, que era y, podemos sacarla fuera de la sumatoria, pero ojo porque va al cuadrado y me quedará que es igual a b al cuadrado por la sumatoria en y de f sub y que multiplica a x sub y menos x media cuadrado. Toda esta expresión que os señalo en rojo es la varianza de x. Por lo tanto nos queda que la varianza de x' es b al cuadrado por la varianza de x. Y por tanto la demostración queda finalizada. Espero que no resulte demasiado complicado.